Бон хорз ӕрӕмбӕлдта национ телекомпани Осетия Ирыстоны комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». О бон хорз, ӕмӕ та уын абон дӕр уӕ размӕ хӕссӕм, рӕстӕг ӕмӕ нын уавӕртӕ цы цаутыл ӕрдзурын амонынц, уыдон. Юра, ахсджиаг цаутӕ цы сты, уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй ӕз алы райсом дӕр райдайын уымӕй, ӕмӕ мӕ цӕст ахӕссын информацион сыфтыл. Цы рцыди, цы рцӕудзӕн ууыл, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнгӕй цы хъусынгӕнинӕгтӕм ӕрдарынмӕ хъус, уыдоны хсӕн вӕййы, суткӕмӕ нӕм ковидӕй рынчынтӕ цал сбӕрӕг, уый дӕр. Ӕмбарын дӕ, Юра, ӕз дӕр афтӕ, иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр уа, фӕлӕ низ кӕдӕй апарахат, уӕдӕй абонмӕ сӕ нымӕц марадз зӕгъай, кӕд 15 адӕймагӕй къаддӕр кӕны, уӕд. Ернӕ кӕд ирыстойнӕгтӕ цыфӕнды тыхст скодтой, уӕддӕр та сын зӕгъдзыстӕм, низ нӕма фӕци ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут. Иннӕмӕй та республикӕйы иу иннӕйы фӕдыл гом кӕнынц социалон куыстуӕттӕ ӕмӕ организацитӕ. Кӕд ма нӕм рынчынтӕ бирӕ и, уӕддӕр дохтыртӕ дӕр иучысыл суӕгъд сты. Медицинон кусджытӕм чи хауы, ахӕм ӕхсызгон хабар апарахат ис. Зӕгъгӕ, карантины рӕстӕг низ кӕуыл бахӕцыд, уыдонӕн компенсаци байуӕрстой. Ӕхца радтой 500 медицинон кусӕгӕй фылдӕрӕн. Бирӕтӕ дзы сты кады аккаг. Уӕвгӕ, ӕрӕджы нӕ республикӕйы хицауад паддзахадон хӕрзиуджытӕ радта пандемийы рӕстӕг ӕнӕзӕрдӕхудтӕй чи куыста, уыцы фӕсивӕдӕн дӕр. Карз низ йӕ тынджы куы бацыд, уӕд Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ӕмӕ медицинон колледжы студентты хъӕбатырдзинад бирӕтӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг уыд. Ӕмӕ абон нӕ программӕ сӕрмагондӕй саразынмӕ хъавӕм уыцы фӕсивӕдыл. Не студимӕ фӕхуыдтам адӕмы сдзӕбӕх кӕныны тыххӕй йӕхиуыл чи нӕ ауӕрста ӕмӕ рынчынты уавӕр фӕрогдӕр кӕныны тыххӕй йӕхиуыл чи нӕ хъуыды кодта, уыцы студенттӕй цалдӕры. Уыдон та сты Катауты Маринӕ, Мӕрзаты Георги, Дӕгуйты Георги, Бекъойты Олег, Бадриты Герман ӕмӕ Милдзыхты Хадзмурат. Афтӕ ма нӕ уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы практикон цӕттӕдзинады центры разамонӕг Моргуаты Фатимӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы директор хӕдивӕг Моргуаты Азӕ. Бон хорз. Гас нӕм цӕут, ӕмӕ Людӕ мӕ фыццаг ныхас, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр Моргуаты хсӕн байстӕм, уӕд нӕ фӕндтӕ хъуамӕ сӕххӕст уой, зӕгъгӕ, нӕхинымӕр кӕд истӕуылты хъуыды кӕнӕм, уӕд. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Цӕй, уый хъазӕн ныхас фӕуӕд, фӕлӕ мӕ фӕнды Фатимӕ дӕуӕй райдайын. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм уӕдӕ уыцы бонты, ӕмӕ мӕнӕ уыцы низ куы райдыдта ивгъуыд афӕдзы кӕрон, куы рапарахат дунейыл, Китайӕ куы рбайхъуыстысты уыцы хабӕрттӕ, уӕд ма, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Фатимӕ, куыд дохтыр, куыд фӕсивӕдӕн разамонӕг, Хойын хъӕуыдтӕ ӕмӕ афтӕ тагъд махмӕ ӕрбалӕудзӕн? Разӕгъгӕ, мах нӕ уыдыстӕм ӕппындӕр хъыг нын уыди, Китайы уыцы хабар кӕй ӕрцыди, уымӕн ӕмӕ уыдон сты тынг бирӕ ӕмӕ уыцы низӕн уыди афтӕ фӕгӕнӕн ӕмӕ ноджы фылдӕр рапарахат уыдаид. Фӕлӕ ардӕм ӕрбахӕццӕ уыдзӕни, йой ӕнхъӕл мах нӕ уыдыстӕм рӕсугъдӕй. Ӕмӕ фыццаг хъуыдытӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ куы райдыдтой Иосы хъусынгӕнинӕгтӕ ӕгас дунейыл, ӕгас паддзахӕдтыл парахат кӕнын, зӕгъгӕ, мӕнӕ низ фидар къахдзӕфтӕ кӕны, ӕппындӕр басӕттынмӕ нӕ хъавы, зӕгъгӕ, уӕд кӕд баӕнкъардтат уӕхи мидӕг ӕмӕ ай ӕцӕгӕйдӕр, зӕгъгӕ, цыдӕр тӕссаг хабар куы цӕуы, ӕмӕ нӕ нӕхи цӕттӕ дарын хъӕуы, зӕгъгӕ, Иосы хъуыдытӕ уын фыццаг кӕд фӕзындысты? Рӕсӕгӕй не ппӕт дӕр Ирыстоны цӕрӕм ӕмӕ бирӕтӕ нӕ уӕндыдысты. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, куыд зын уыди адӕмӕн ёй бамбарын, цалынмӕ сӕхиуӕттӕ, сӕ сыхӕгтӕ нӕ фӕрынчын сты, стӕй бирӕ зӕмттӕ цӕуын куы райдыдта ёцы низы тыххӕй. Низӕй бирӕтӕ сдзӕбӕх, фӕлӕ ацы низ, сӕкӕры низ кӕмӕ и, зӕрдӕйы низӕй хъыгдард чи у, уыдонӕй бирӕтӕ, хъыгагӕн, Ацыдысты сӕ бинонты хсӕнӕй, сӕ уарзон къабӕзты хиуӕттӕй ӕмӕ йӕ уӕд адӕм ӕмбарын райдыдтой. Фӕлӕ уый размӕ махмӕ мах не ппӕт дӕр хаст стӕм Мӕскуыйы министрад ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕн министрадмӕ хаст цӕуӕм ӕмӕ нӕм уыдон рарвыстой ахӕм гӕххӕттӕ, кӕцыты загътой, уӕхи куыд хъахъхъӕнат, цы кӕнат ӕмӕ миййаг исты куы рцӕуа, уӕд цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм курсыты чи ахуыр кӕны, ӕхсӕзӕм курсыты, уыдоны цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ цӕттӕ уой уыцы фыдбылызы тыххӕй. Фарста Милюда. Фатимӕ мӕнӕн ӕртӕ азы йӕ фӕрсӕм иугӕр хистӕртӕй райдыдтам, уӕд. Абон ам сты медицинон академийы ахуырдзаутӕ. Фӕлӕ уыимӕ сӕхи иттӕг хорз равдыстой уӕ колледжы студенттӕ дӕр. Ныртӕккӕ ма дзы исчи уыдонӕй ис, мӕнӕ кусгӕ чи кӕны? Цалдӕр адӕймагы ма дзы кусы нӕ студенттӕй, выпускниктӕй, уже дипломтӕ райстой, афтӕмӕй фӕстӕмӕ хёсы зонӕмӕ кусынмӕ бацыдысты. Дыууӕ выпускникы та ма дзы Налцыккӕй. Налцыккы махӕй фӕстӕдӕр райдыдта пик уыцы низӕн, ӕмӕ уым хъуаг уыдысты медперсоналӕй ӕмӕ уыцы дыууӕ выпускника ацыдысты Налцыкмӕ Ардыгон нӕхи Нӕхицӕй, о, мах выпускниктӕй дыууӕ чызгмӕ лӕппу ацыдысты уырдӕм кусынмӕ. Ӕртӕккӕ дӕр дзы кусынц. Тагъд ӕххуысгӕнӕны станцимӕ дӕр дзы нӕ фельдшерский выпускниктӕ ацыдысты ӕмӕ уым уже кусынц сӕ бынӕтты фельдшеры должносты райдыдтой кусын дзы 14 адӕймагы дзы куыста, йе ртӕ бацыдысты дзы уже дыууын цыппар адӕймагы скорой помощи. Зӕгъ-ма, Аза, ӕмӕ уый сахуырыл нӕ фӕбӕрӕг и, ӕви кӕронмӕ сын фӕцӕйхӕццӕ кодта ӕмӕ ма уыцы-иу рӕстӕг куысты бынӕттӕ дӕр ссардтой сӕхицӕн? Уже сӕ ахуыр кӕронмӕ хӕццӕ кодта, ӕмӕ афтӕмӕй ацыдысты уже апрелы мӕй ацыдысты кусынмӕ, майы апрелы бакуыстой, Ну, сӕ дипломтӕ защитить кодтой уже июны мӕйы, ӕмӕ ер уже ацыдысты кусынмӕ рынчындӕттӕм, нӕ республикӕйы рынчындӕттӕм. Ер, куыд загътон, афтӕ дзы Кабардино-Балкаримӕ дӕр ацыди кусынмӕ. Азы, зӕгъ-ма, ӕмӕ бирӕ фӕсивӕд уӕм ис сымахмӕ дӕр ӕнӕмӕнг, ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстат, уыцы бӕрнондзинад сымахыл дӕр ӕрӕнцайдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ уӕ бахъӕудзӕн уӕддӕр, кӕй хъомыл кӕнут, уыцы фӕсивӕдмӕ фӕсидын, цӕмӕй кӕд сӕ бон у, тыххӕй никӕй ӕрвыстаиккат мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ кӕд сӕ бон у, зӕгъгӕ, уӕд баххуыс кӕнут ӕмӕ дзы ахӕмтӕ разынд мыййаг ӕмӕ дызӕрдыг чи кодта? Разындис. Ир мах колледжӕй 110 студенты бакуыстой нӕ республикӕйы рынчындӕтты. Ӕмӕ дзы Ӕрыдонмӕ ацыдысты 32 адӕймагы. Йодонӕй кусгӕ дзы кодта 32 адӕймагы, ацыдысты та дзы 34 адӕймагы. Ӕмӕ дзы куы бацыдысты, уӕд дыууӕ чызгы бакастысты ӕмӕ загътой, мах, ӕвӕццӕгӕн, ацы костюмты нӕ бон нӕ бауыдзӕн кусын, уымӕн сӕхимӕ дӕр ис цыдӕр низтӕ. Ӕмӕ уыдон сразу рацыдысты. Тӕрсгӕ нӕ фӕкодтой, фӕлӕ загътой, ацы костюмты кусын махӕн нӕ бон. Мах дӕр худгӕ нӕ кӕнӕм. О, на худӕн сыл нӕй. Мӕ уыдон уеддӕмӕ иууылдӕр чидӕриддӕр бацыди кусынмӕ, иууылдӕр баззадысты. Нӕ фыццӕгӕм курсы студенттӕй дӕр тынг сӕ фӕндыди, фӕлӕ уыдоны мах нӕхӕдӕг нӕ уагътам. Уымӕн ма дзы ис ахӕмтӕ несовершеннолетнийтӕ, уыдон нӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй кусой. Стӕй нырма уыдон медицинон наукӕтӕ нӕма зонынц хорз, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дыккаг курсы, ӕртыккаг, цыппӕрӕм курсы студенттӕ куыстой нӕ республикӕйы рынчындӕтты. Йе ргом фӕсивӕд ма здӕхӕм, уымӕн ма гыццыл цыма ӕрынкъард сты. Кӕсут ма, ӕнкъард кӕнын. Тӕккӕ бӕрӕг сӕм уыдзӕни, нӕ? Иу дохтыр йӕ Инстаграммы афтӕ ныффыста. Знон ма ницы уыди, рӕстӕг нын уыди 30 минутмӕ уынгмӕ рауайынмӕ. Фӕлӕ иннӕ бонты та сыл цы мӕгуыр бон цыди, уый уӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, мӕ уӕхӕдӕг дӕр зонут. Сымахӕн та уӕ зӕрдыл ӕппӕт арӕхдӕр цытӕ ӕрбалӕууы, цавӕр цаутӕ? Фыццагӕн Олегӕй райдайдзыстӕм, куыд ӕппӕтӕй уӕздандӕр бадӕг афтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, зындӕр, ну, зындӕр нын дзы уыдис кусынӕй костюмты. Костюмты куыстам, уый тыххӕй бар хид кӕнӕ очкитӕ хид кӕнынц мӕ рынчын дӕр нӕ уыдтам. Рынчын алхатт дӕр сӕ сӕрфгӕ кодтам, венӕмӕ дӕр хаугӕ нӕ бакодтам. Мӕ фылдӕр хатт-иу рынчын дӕр рынчын, рынчынӕн дӕр ӕвзӕр уыдис. Афтӕмӕй та Олег, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ экраныл адӕм дӕр ӕй уынынц, сымах стут ӕви не стут, уый тынг зын равзарӕн у уыцы маскӕтӕ ӕмӕ кӕсӕнцӕстыты, фӕлӕ уӕддӕр уӕртӕ кӕс шприцӕй дон нуазынц. Ахӕм уавӕрты кусын бахъуыд сымах дӕр? Цалынмӕ ӕрзӕгъгӕнӕн сихоры хӕринаг ӕрбахастой, уӕд-иу хъуамӕ нӕ къухтӕ, нӕ костюмтӕ продезинфицировать скодтаиккам спиртӕй, и фӕстӕ-иу перчаткӕтӕ аппӕрстам. И ма нын дзы уыдис иу пары перчаток. Уыцы перчаткӕтӕ Уыцы иу рӕстӕг? Уыцы перчаткӕтӕ дӕр-иу продезинфицировать скодтам, ӕмӕ уӕд цы аппӕрстам, ӕмӕ и фӕстӕ та костюмтӕ ӕнӕхъӕнӕй, ну, ӕнӕхъӕнӕй куыд зӕгъы, йе рдӕгмӕ, ну, йӕ сӕруа, йӕ, ну, йӕ уӕларв райста. Йӕ уӕллаг хай. Йӕ уӕллаг хай ын бынмӕ руагътам, иу мы афтӕ бацыдыстӕм. И то уӕд-иу, ну, цӕсгом дӕр, къухтӕ дӕр та ногӕй ӕмӕ та иу хатт афтӕ продезинфицировать кодтам. Очкитӕ дӕр, маскӕтӕ ивтам. Стӕй Ортӕ чызг уыди ӕви лӕппуйы дӕр тынг зын равзарӕн у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыма чызг уыди, уый йе нгуылдз, йӕ хистӕр ӕнгуылдз хӕрдмӕ фӕхъил кодта, ӕвӕццӕгӕн, къамисӕджы цӕстмӕ, фӕлӕ бынтон ӕнцон афтӕ кӕм уыди, нӕ? Нӕ, нӕ уыдис. Уынут, дӕ перчаткӕтӕ дӕр скотчӕй баст сты, уый тыххӕн ма цӕмӕй вирус мидӕмӕ ма бабыра. Люда, кӕд дӕ цӕст ахастай, уӕд ӕрдӕбон мӕнӕ нӕ уазӕг Моргуаты Фатимӕ йӕ ахуырдзауӕй афтӕ загъта, уыцы костюмы дӕр, дам-иу раст цӕхӕртӕ калдта, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ цӕхӕркалӕг уазӕгмӕ куы байхъусиккам, уый мӕ фӕнды. Марина, дӕ хорзӕхӕй, дӕ фыццаг бонтӕ рынчындоны ӕви кӕм уыдтӕ, уый зӕгъ. Фиццаг бон райдӕдтон скорыйбӕл косун, уой размӕ дӕр кустон, уже дуккаг анз косун. Ма тӕккӕ фиццагдӕр сӕйгитӕ ку фӕззиндтӕнцӕ, уӕд мах райдӕдтан сӕ хӕццӕ архайун. Ма раст зӕгъгӕй, тӕрсгӕ дӕр кодтан. Нӕхецӕн нӕ тарстан, фал хӕдзарӕмӕ не ку бахӕцӕн, гье уомӕй тарстан. Фиццаг бӕнттӕ нин хъӕбӕр зин адтӕй, уой туххӕн ма нӕ хӕццӕ ка кустонцӕ, етӕ фулдӕр фӕссӕйгӕ нцӕ. Хестӕрти рарвистонцӕ хӕдзӕрттӕмӕ. Ма гьенур ӕгас горӕти адтан дӕс бригади. Ма вызовтӕ бадтӕнцӕ хъӕбӕр берӕ. Адӕм хизтонцӕ хъӕбӕр берӕ, берӕ нӕ фӕххезиуонцӕ, кадӕр бон, кадӕр дууӕ бони. Ма хатгай сехор дӕр не скӕнианӕ, дон дӕр нӕ раниуазианӕ, гье уотемӕй сӕумӕмӕ фӕккосианӕ. Ма нӕхенимӕр ба фӕззӕгъианӕ, фӕххуӕздӕр уодзӕнӕй гъуддаг. Ма Хуцаун та ба фӕххуӕздӕр ӕй уой фӕсте ба. Марина, афтӕ уыди, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иу бон, дыууӕ боны чи нхъӕлмӕ кӕсы, уыдон мӕстыгӕрӕй сымахыл сымбӕлдысты. Раст зӕгъгӕй нӕ, нӕхуӕдӕг дӕр дес фӕккӕнианӕ, лӕдӕрдтӕнцӕ нӕ, чуавӕр уавӕрӕй, куд косӕн, ма наоборот ма нӕ Ныфсы ныхӕстӕ уын кодтой. Ныфстӕ нин ивардтонцӕ, фӕххуӕздӕр уодзӕй бабухсетӕ, зӕгъгӕ. Юра, ам цы фӕсивӕд и, уыдоныл се ппӕтыл дӕр тӕккӕ хицӕнӕй мӕнӕ ӕрдзурӕн и, фӕлӕ нын ӕрдӕбон Фатимӕ загъта Георгийы тыххӕй. Уымӕн мӕнӕ медицинон династи кӕй фӕхонынц йӕ бинонтӕ йӕ ахӕм уавӕр и. Йӕ фӕндаг Хуыцауӕй нывгонд, зӕгъгӕ, кӕмӕн фӕзӕгъынц, ахӕм. Дӕхӕдӕг нын ӕй радзур, Георги, дӕуӕн дохтыр дӕ бинонтӕ чи уыди, стӕй кӕй ацыдтӕ рынчындонмӕ кусынмӕ, уый уыдоны кадыл хъуыдыгӕнгӕйӕ уыди ӕви дӕхицӕн цавӕрдӕр ныфсытӕ сӕвӕрдтай мӕ фӕндӕгтӕ, мӕ хӕс? Мӕнӕн мӕ фыды фыдыфсымӕр уыди дохтыр, куыста акушер-гинекологӕй. Уыдоны тыххӕй дӕр ацыдтӕн куыстмӕ, уымӕн мӕ уыдоныл дӕр хъуыды кодтон, уымӕн мӕ хистӕртӕ сты, мӕ хистӕр чи, уыдон зындӕр уыдон тынгдӕр рынчын кӕнынц, ма ма сӕм и Цӕмӕй, цӕмӕй сыл ма рцӕуа уыцы бӕллӕх. Цӕмӕй сыл ма рцӕуа уыцы низ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕхи хӕдзар дӕр хистӕртӕй ӕмӕ уыдоныл дӕр. Ӕмӕ кӕм... Хатыр, Люда, хорз. Бузныг. Кӕм куыстай, Георги? Куыстон КБСП-йы, Сырх зонӕйы. Мӕнӕ Бекъойты Олегимӕ бацыдыстӕм дыууӕйы кусынмӕ, райдыдтон кусын санитарӕй. Мӕ ӕрдӕг фӕкуыстон санитарӕй, уый фӕстӕ медбратӕй райдыдтон кусын. Ма фӕкуыстон дыууӕ мӕймӕ фӕкуыстон медбратӕй. Ерна не ппӕтӕн дӕр у цымыдисаг мын ацы фӕсивӕды тыххӕй бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базонын. Иуӕй дзурӕм ам не студийы, о, зын уыди, костюмты дӕр зын уыди, улӕфын дӕр, уӕхи ӕнкъарын дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕ алчидӕр цавӕрдӕр хатдзӕгтӕ скодта йӕхицӕн, цыдӕр мысинӕгтӕ ныхъхъуыды кодта. Ер ӕппӕтӕй тынгдӕр дӕ зӕрдыл цы цаутӕ лӕууынц, хъӕлдзӕг уой, ӕрхӕндӕг, уӕддӕр нын мах уыцы хабӕрттӕ цымыдисаг у фехъусын, уымӕн ӕмӕ сымах уыдыстут уым, мах сымах цӕстӕй кӕсӕм ацы хабӕрттӕм. Цин хабӕрттӕй дзы ну, бирӕ нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ рынчынтӕм гӕсгӕ Ма чи сдзӕбӕх и, уый цины хабар нӕу? Ну, уый у, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ рынчынтӕ-иу ӕрбацыди. Ахӕм хабӕрттӕ дӕр уыди, ма ӕхсӕв 30 рынчын куы ӕрбаластой. Ма бирӕ, бирӕ цин хабӕрттӕ дзы нӕ уыди. Георгий, хӕдзармӕ дӕ уагътой ӕви ӕппынӕдзух? Нӕ, нӕ, санаторийы цардыстӕм. Санаторий. Ӕмӕ цас нӕ уыдтӕ хӕдзары? Дыууӕ мӕрдӕгмӕ. Дыууӕ мӕрдӕгмӕйы, нӕ? Ӕмӕ дӕм сӕ зӕрдӕ не хсайдта дӕ? Хсайдта, уыд. Ӕмбӕлы иу ныхас зӕгъон. Чидӕриддӕр ис, нӕ, уыдон сты, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ иу процент, нӕ? Фӕлӕ алы сывӕллонмӕ дӕр мады зӕрдӕ хсайы. Ӕрмыл ӕз уже зӕронд дӕн, фӕлӕ уӕддӕр мад, фыд бафӕрсынц, кӕм дӕ, цы дӕ мӕ, цӕмӕ мӕ ӕнафонмӕ. Фӕлӕ йӕм нӕ астӕу ис иу лӕппу, кӕцыйӕн мад, фыд нӕй. Афтӕ ма банхъӕлут, мӕ ӕппӕлгӕ кӕнын, уый тынг ӕрттивгӕ лӕппу у. Ӕмӕ мын арӕх-иу бадзырдтон медицинон хотӕм, куыд сты нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, цы сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын уӕд Ӕрдоны медицинон хо афтӕ бакодта, хо, дам, Германӕн хыл кодтой, цӕмӕ рацыдтӕ, мад фыд нӕй мӕ дӕ хо кӕмӕн ныууагътай, зӕгъгӕ. Дам, рацыдтӕн кусынмӕ, цӕмӕй, дам, искӕй маддӕлтӕ мӕ фыддӕлтӕ дзӕбӕх уой мӕ искӕй бинонтӕ. Уе ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын, хицӕнӕй та Германӕн бузныг, уымӕн ӕмӕ афтӕ йӕ хойы ныууагъта ӕмӕ искӕй мад фыдтам, уӕддӕр дзӕбӕх уын, зӕгъгӕ. Фатимӕ, ӕмӕ йын кӕд гӕнӕн и, уӕд ын йӕхимӕ байхъусӕм, уымӕн ӕмӕ Герман, куыд мӕнӕ Фатимӕ куыд зӕгъы, хыл дӕм кодтой, ӕмӕ дӕм чи хыл кодта, стӕй цӕуыннӕ басасттӕ? Ӕмӕ-иу дӕ хойы кӕмӕн ныууагътай уӕд? Мад фыд мын нӕй, фӕлӕ мын ис хистӕртӕ, уӕддӕр ис мын бинонтӕ, кӕимӕ цӕрын. Мӕ уыдоны раззагӕй нӕ фӕндыди, цӕмӕй кусынмӕ цӕуон. Уымӕн мӕ алкӕй хистӕр дӕр йӕ кӕстӕрыл мӕт кӕны. Уымӕн ма алцыдӕр вӕййы, алцыдӕр цӕуы. Мӕ мӕт кодтой, фӕлӕ бамбарын сын кодтон. Дохтырӕн йӕ уавӕр ахӕм у, мӕ Пандемийӕйы рӕстӕг дӕр нӕ, фӕлӕ нӕуый рӕстӕг дӕр йӕ бон у ма фӕрынчын уа. Уӕдӕ гепатиты рынчынтӕ дӕр, СПИД-ы рынчынтӕ дӕр, туберкулезӕй рынчынтӕ дӕр, фӕлӕ уыдон дӕр рынчын сты мӕ сыл хъуамӕ сыл дохтыр архайа. Мӕ гӕнӕн вӕййы мӕ фӕрынчын вӕййы уый дӕр. Фӕлӕ раз ахӕм фӕндаг равзӕрстам нӕхӕдӕг, уӕд архайын хъӕуы, кусын хъӕуы. Герман, зӕгъ-ма, ахуыр хорз кӕныс? Хорз кӕнын. Мӕ зачеткӕ бавдисын мӕ бон. Фӕстӕдӕр дын ӕй фендзыстӕм, фӕлӕ дӕ цӕмӕ фӕрсын, дӕ цард дӕхицӕн снысан кодтай, ӕрмӕстдӕр дохтыры фӕндагыл ацӕудзынӕ, нӕ? О. Ага. Зоныс ӕй, куыд зын у, куыд ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдӕттӕ? Уӕдӕ алчидӕр афтид афтӕ ма фенхъӕлд, мӕнӕ зедтӕн самый лучший. Иу дӕр ахӕмтӕ стӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уже иу кӕд, кӕд бацыдыстӕм ацы институтмӕ, ацы ахуырмӕ кӕд бацыдыстӕм, уӕд уже нӕ фӕндаг равзӕрстам. Ӕмӕ цас фылдӕр кусӕм, цас фылдӕр уынӕм, уыйбӕрц нӕ фылдӕр фӕнды, фылдӕр мӕ фӕнды дохтырӕй кусын. пациентимӕ архайын, адӕмимӕ архайын. Хадзымуратӕн Германы цур бады, йӕ ном дӕр лӕджы аргъ у. Хадзымурат, дӕ хорзӕхӕй, куы-иу бафӕлладтӕ, уӕд-иу дӕхицӕн цавӕр ныфсытӕ ӕвӕрдтай? Фӕразын хъӕуы. Фӕразын хъӕуы. Мӕнӕ-иу гыццылӕй афтӕ дзырдтой, царды бирӕ зынтӕ и, ӕмӕ истӕуыл фӕразын хъӕуы. Уыцы ныфсытӕ мӕхицӕн сӕвӕрдтон ӕмӕ дарддӕр архайдтон. О, зын уыди, дойны мын уыди. Мӕн афтӕ сбадтыстӕм, уже мӕнӕ нӕ куысты куы фестӕм, мӕн афтӕ сахатмӕ скастыстӕм, ӕмӕ кастыстӕм, минуттӕ нымадтам, тӕккӕ хъуамӕ мын ацы минутыл ӕрбацӕуой нӕ сменӕ. Мӕ-иу куы рацыдыстӕм, Мӕнӕ Олег куыд загъта, уже нӕ костюмтӕ куыд скӕнӕм, стӕй сӕ куыд раласӕм, уый нын уыди определенный технологи нын уыди, куыд сӕ скӕнӕм, куыд сӕ раппарӕм. Ӕмӕ сӕ скодтам, ӕмӕ фыццаджыдӕр игуаздзыстӕм, ӕмӕ нӕ къухтӕ цыхсадтам, нӕ цӕсгом цыхсадтам, ӕмӕ дон банызтам. Ой, цин хабӕрттӕй, мӕнӕ нӕ фарстаты исты цин хабӕрттӕ уыди, ой, уыди цин хабар махӕн, махӕн уый мӕнӕ тынг, куыд ӕй зӕгъон, царды хуызӕн. Царды хуызӕн, мӕнӕ цыма ног цард райстам, афтӕ. Ой. Георгий ма нын баззади ӕнӕ фарстӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Георгий, цавӕр хъуыддӕгтӕн Хадзмурат афтӕ зӕгъы, донӕй хуыздӕр нӕм ницы фӕкасти. Ды та цавӕр хабӕрттӕн хъуыддӕгтӕ райдыдтай аргъ кӕнын Ермана рынчындоны кусгӕйӕ? Ӕцӕгӕн ӕппӕт фылдӕр аргъ кӕнын райдыдтон уымӕн ӕмӕ Мӕнӕ цас фӕкуыстон уым, дыууӕ мӕйы фылдӕр нӕ фӕкуыстон сырх зонӕйы. Фӕлӕ иуӕм уый федтон ӕмӕ мӕнӕ нӕ ахуыргӕнӕг чи у Фатимӕ Ӕхсарбековна, уый хъӕбул дӕр махимӕ ӕрлӕууыди. Кӕстӕр. Студент уый дӕр? Уый у Согуй студент. Уый мединститутмӕ ницы отношение дары. Ӕмӕ диссаджы хабӕрттӕ куы хъуыды кӕнӕм. Йосы лӕппуйы фыццаг хатт куы федтон, йӕ пикировкӕ афтӕ зӕгъдзӕн, уӕд уӕлдай дис бакодтон фырцинӕй. Ома, зӕгъын, мӕнӕ Ирыстоны фӕсивӕд кӕрӕдзийыл куыд лымӕн хӕцынц ӕмӕ куыд хъӕбӕр хӕцынц, ууыл. Ӕмӕ чи уыди, уый зыдтай? Базонгӕ дӕн уым. Иу отделенийы куыстам. Ӕмӕ уый цы куыст кодта, уый та? Уый дӕр кӕстӕр медикон куыст кодта, санитар уыди. Мӕ заманай хъӕбул схъомыл кодта. Люда, бауадз ма мӕ Фатимӕйӕ фӕрсын. Фатимӕ, цӕмӕн хӕцыдтӕ дӕ сӕрыл, Георгий дын дӕ лӕппуйы кой кӕнын куы райдыдта, уӕд? Нӕ мыггӕгтӕ фӕйнӕхуызӕттӕ сты, уый Слантӕй у, ӕз Моргуатӕй дӕн. Мӕ ацы лӕппутӕй бирӕтӕ мӕнӕ кӕй хонынц, залтӕм, зӕгъгӕ, цӕуынц. Мӕ йӕм ахуырады фӕстӕ уый Согуйы ахуыр кӕны. Ӕмӕ ахуырады фӕстӕ ацы лӕппутимӕ куыддӕр базонгӕ и, ӕмӕ уым уыдон афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ хъуыддаг афтӕ ӕвзӕр у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дзы хъӕуы лӕппутӕ, кӕцытӕ фылдӕр феххуыс кӕной, дохтыртӕ ныффыссынц, куыд сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы, цы хъӕуы, фӕлӕ дзы фӕкӕсын фылдӕр хъӕуы. чи у, уый, нӕ? Нӕ, нӕ йӕ зыдтой. Мӕ Йой, махы нӕ фӕрсгӕйӕ, йӕ дзаумӕттӕ ӕртымбыл кодта ӕмӕ ацыди, мӕ уый куыста РКБ-йы. Мӕ уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, йемӕ чи ахуыр кӕны, уыцы чызджытӕ лӕппутӕ куыд вӕййы ӕмӕ йӕ ныр бирӕ фӕрӕзтӕ нӕй ӕмӕ йӕ Инстаграммӕ, ӕвӕццӕгӕн, баппӕрстой. Ӕмӕ мемӕ чи кусы, уыдон афтӕ зӕгъынц, уый, дам, дын ма зӕгъын, нӕ, ӕз ахӕм нӕ зонын. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, о, санитарӕй дзы куыста. Алчидӕр хъуамӕ, уый уыди хӕст. Хӕсты та ирон адӕм алы хатт дӕр хъӕбатырӕй рацыдысты. Мӕ кӕй бон куыд уыди, афтӕ ххуыс кодтой. Ӕмӕ ацыди, расыгъгӕйӕ мах нӕ бафарста, фӕлӕ уый фӕстӕ йӕ базыдтам, фыццаг къуыри уым царди, бынат ын никуы уыди. Фӕлӕ йын уый фӕстӕ бынат дӕр скодтой ӕмӕ бузныг нӕ горӕты хицауадӕн, бузныг алкӕмӕ дӕр, чи сын хӕринаг ласта, чи сын цы ласта, санаториты цардысты, геронтологический центр кӕй хонынц, уым цардысты. Раст зӕгъгӕй, ӕнӕхъӕн республикӕйы афтӕ слӕууыдысты, цӕмӕй Ирыстоны цӕрджытӕ тагъддӕр фервӕзой ацы низӕй ӕмӕ мауал нӕм уа уыцы низмӕ рынчындӕттӕ райдайой кусын, куыд куыстой, уый размӕ афтӕ. Фатимӕ, ды ӕвӕццӕгӕн мӕн ацы фӕсивӕды ныййарджыты хорз ӕмбардзынӕ, иугӕр дӕхион сфӕнд кодта ахӕм фӕндагыл ацӕуын, уӕд? Уый, о, мӕ куы йӕ зӕгъын, адон сты тынг суинаг лӕппутӕ, чызджытӕ. Фондз-дӕс азы рацӕудзӕн ӕмӕ йӕ фендзыстут, чи сӕ академик суыдзӕн, чи профессор, уыдон, уыдон сты тынг суинаг кӕстӕртӕ. Фӕлӕ уый та афтӕ ныффыста, хочу быть юристом, но пока я санитар. Афтӕ дзы фыст уыди, зӕгъгӕ. Афтӕ та йӕ бабуйыл тынг тыхсти, бабу дам ма фӕрынчын уӕд, зӕгъгӕ. Махыл афтӕ нӕ тыхсти, фӕлӕ мӕ бабу дам ма фӕрынчын уӕд, кӕсут дам ӕм дзӕбӕх, афтӕ нын-иу загъта. Афтӕтӕ, фӕлӕ уый дӕр куыста. Кӕй бон куыд уыди, афтӕ ӕввахс кодтой уӕлахиздзинадмӕ ацы паддзахы худ чи дары уыцы низы фӕдыл. Фатимӕ ӕрдӕбон афтӕ загъта, иу дам уыди хӕст, ӕмӕ йӕ афтӕ зӕрдиагӕй загътай, ӕмӕ цӕгӕй дӕр у, банкъарӕнӕй уыди уыцы хъуыддаг. Стӕй ма уӕд мӕ зӕрдыл ӕрбалӕудысты, ӕмӕ ӕцӕгӕй дӕр хӕст куы уыди, уӕд-иу ирон сылгоймӕгтӕ сӕ цоты куыд фӕндараст кодтой хӕстмӕ, уымӕ ӕгадӕй фӕстӕмӕ ма рбацу, сӕйрагдӕр уыди. Цавӕр ныхӕстӕ загътай ды та дӕ лӕппуйӕн, куы бастай уыцы хабар уӕд? Уымӕн ахӕм ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, загъд мӕнырдыгӕй ницы рцыди, ӕз фылдӕр мӕнӕ мӕ мӕ ӕцӕг сывӕллӕттыл тыхстӕн, бахатыр кӕнут. Уымӕн ӕмӕ уыдон... Цымӕ дӕ ныртӕккӕ хъусы Фатимӕ? Ӕвӕццӕгӕн нӕ, нӕ зонын. Ӕз, ӕз фылдӕр тыхстӕн нӕхи сывӕллӕттыл, уымӕн ӕмӕ уый, уый, уый у кӕйдӕр мад ӕмӕ фыды раз, уый у стыр хӕс, зӕгъӕм, куы фӕрынчын уой, куыд уыдзысты. Стӕй мӕнӕ табу йын уӕд Хетӕджы бонты куы уыдысты, уӕддӕр сӕм ныффыстон, мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, зӕгъын, гъер уыцы тӕвд дзаумӕтты куыд стут, цы стут. Ӕмӕ мын фыстой, дзӕбӕх стӕм, ма тыхсут, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ уын искуы бавдисдзынӕн телефоны Уыцы фыстӕгтӕ уыдысты мын тынг зынаргъ, уымӕн ӕмӕ тынг ӕрлӕууыдысты. Афтӕмӕй дзурын ӕнцон у. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кинойы цард рӕсугъд у, уымӕн ӕмӕ сахатмӕ дӕс минуты цӕуы. Царды та ленк кӕнын хъӕуы. Мӕ уыцы зындзинады баленк кодтой ӕмӕ дзы тынг уӕлахизӕй рацыдысты. Се ппӕты куы рбакӕнӕм ардӕм, уӕд нӕ бацӕудзысты Ирыстон ТВ-йы. Фӕлӕ дзӕбӕх хъазт нын саразут горӕты сӕйраг ран ӕмӕ йӕ фендзыстут. Куыд кафынц мӕ куыд зарынц, ёй. Кӕмӕ дзы бакасты, Фатимӕ? Се ппӕтмӕ дӕр. Иумӕ та уыдзӕн къӕрцгӕнӕн. Се ппӕтмӕ дӕр. Фӕндыр дӕм ил у, да уӕд иу фӕндырӕй истытӕ ӕрдзенг-дзенг зӕгъгӕ. Мӕ бар уадз. Аза, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ уыцы хӕст куы райдыдта, мӕнӕ нӕ студийы ацы фарс куыд зӕгъа, афтӕ хӕст, уӕд ахӕм ныхӕстӕ дӕр ма-иу цыдис, зӕгъгӕ, куы нӕ сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, уӕд уый дӕр раст нӕ уыдзӕн. Ома, дам, дохтыртӕй бирӕтӕ, стӕй мӕнӕ фӕсивӕдӕй дӕр цавӕрдӕр ӕхцаты фӕдыл ацыдысты, зӕгъгӕ. Ома, мӕнӕ цавӕрдӕр фиддонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ уый тыххӕй куыстмӕ ацыдысты ӕмӕ сӕ ома хӕрдты ныр систой ӕмӕ сӕ зӕхмӕ нал уадзынц, зӕгъгӕ. Ёсы ныхӕстӕ фехъусгӕйӕ, дӕ зӕрдӕйы-иу цавӕр ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди? Мӕнӕн уыцы ныхӕстӕ уыдысты тынг хъыг. Уымӕн ӕмӕ нӕ студенттӕ куы ацыдысты кусынмӕ, уӕд ӕппӕты разӕй о, зарплатӕ сын ӕнӕмӕнг хъуамӕ бафыстаиккой, уымӕн мӕ кусгӕ кодтой. Фӕлӕ ныхас цыдис по минимальному, вот МРОТ-ӕй зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ по минимуму. Ӕмӕ дзы чидӕриддӕр ацыдис, уыдонӕй иу дӕр фӕстӕмӕ нӕ рацыдис. Иунӕг адӕймаг дӕр зарплатӕйы тыххӕй нӕ ацыдысты. Уымӕн ӕмӕ гъер махмӕ ацы аз выпуск уыди 218 адӕймагы. Ӕмӕ уыдонӕй ӕрмӕстдӕр 44 адӕймагы ацыдис выпускниктӕй кусынмӕ. Иннӕтӕ та сты уже кӕстӕрдӕр курсытӕй. 110 адӕймагы бакуыста мах колледжӕй республикӕйы рынчындӕтты. Ӕмӕ уыдон сты бӕллиццаг фӕсивӕд. Уыдонӕй мах хъуамӕ нӕ сӕр бӕрзонд хӕссӕм ӕдзухдӕр. Уыдон уыдзысты ӕцӕг ӕсуӕвинаг медицинон кусджытӕ. Германы ам дӕр цы фӕсивӕд бадынц, тынг ӕхсызгон мын у сӕ уынд. Мах студенттӕй дӕр тынг бирӕ дзӕбӕх студенттӕй чи бакуыста, иунӕг дӕр дзы чи бакуыста уыцы зонӕйы, уыдон сты ӕцӕг дохтыртӕ, ӕцӕг медицинон хотӕ. Ӕмӕ кӕд нырма нӕма сты, дипломтӕ сӕм нӕма и ӕмӕ специалисттӕ нӕма сты, уӕддӕр мӕнӕ Фатимӕ куыд загъта, уыдон сты иууылдӕр тынг суӕвинаг адӕм. Ӕмӕ ӕз сымах медакадемийы студенттӕй дӕр, нӕхи студенттӕй дӕр цас цӕрон, уыйбӕрц ӕз мӕ сӕр хӕсдзынӕн ӕдзухдӕр бӕрзонд, бӕрзондтӕй. Стӕй ма мӕнӕ ахӕм тынг ӕхсызгон мын у студенттӕ дзы кӕй уый, ӕмӕ ӕз дӕр ма нӕ дыууӕ студенткӕйы тыххӕй ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Мах колледжӕй дыууӕ студенткӕйы куыстой дыууӕ раны. Иу суткӕ куыстой РКБ санитаркӕтӕй, иу суткӕ та куыстой тагъд ӕххуыс станцийы уже медсестраты бынӕтты. Ӕмӕ сын-иу загътам, амӕлдзыстут, ӕмӕ сӕм куы бакӕсиккат дыууӕ дӕр гыццыл мӕллӕг чызджытӕ. Амӕлдзыстут, кӕдӕм дыууӕ раны кусут, ницы нын у. Мах бакусдзыстӕм. Мӕхи уыдон сты Багайты Оксана ӕмӕ Будтуты Оксана. Уыцы дыууӕ чызгы хъуамӕ Ирыстон хъуамӕ зона, ахӕм диссаджы хорз студенттӕ ӕмӕ нӕм выпускниктӕй, фельдшерские отделение выпускниктӕ. Стӕй ма мӕ иу хъуыддаг радзурын фӕнды. Первый детский поликлиникӕйы сӕйраг дохтыры хӕдивӕг Хабайты Лана йӕхӕдӕг бакуыста тагъд ӕххуысы рынчындоны ну, фыццаг бонӕй мӕнӕ ну, мӕймӕ дзырддаг цалынмӕ уже фӕкъаддӕр низ уыд. Ӕмӕ самоизоляцийӕ куыддӕр рацыди, дыккаг бон махмӕ ӕрбацыдис ӕмӕ загъта нӕ директормӕ, махмӕ, ӕз ӕрбацыдтӕн сымах студенттӕн ӕмӕ медакадемийы студенттӕн бузныг зӕгъын, ӕз сӕ мӕ сӕр хӕссын бӕрзӕндты. Ӕмӕ, дам, ахӕм диссаджы хорз студенттӕ сты, ӕмӕ лӕппутӕ уӕвгӕ медакадемийы студенттӕ дӕр, мах студенттӕ дӕр рынчынтӕй, дам, мӕнӕ цыма сӕхи мад ӕмӕ фыд уыдысты, афтӕ сӕм хорз зылдысты ӕмӕ сын ахӕм ӕххуыс кодтой. Уыдон сты тынг ӕхсызгон ныхӕстӕ махӕн. Ӕвӕццӕгӕн, Фатимӕйӕн дӕр, ӕнӕхъӕн коллективӕн дӕр, медакадемийы мах коллективӕн дӕр уыдон сты ахӕм ныхӕстӕ, ӕмӕ нӕ куыст дзӕгъӕлы нӕу. Ӕмӕ разӕнгард чи кӕны? Разӕнгард нӕ кӕнынц нӕ студенттӕ, цӕмӕй мах тынг фӕнды, мах хер нӕ коллективы стӕм, уыдон дӕр, мах дӕр дохтыртӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕд ахуыр кӕнӕм дзинадмӕ бацыдыстӕм дохтыр уӕвгӕ, уӕд нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр куса хорз медицинон кусджытӕ. Мӕ уыцы хъуыды нӕ уже разӕнгард кӕны. Стыр бузныг. Юросалмӕ реклама нӕ райдыдта, тӕккӕ нӕ рекламӕмӕ цӕуын хъӕуы, уӕдмӕ ма зӕгъдзыстӕм, мӕ хъуыдыйӕ кӕнӕм нӕ, ам-иу студенттимӕ дӕр куы ныхас кодтам, мӕ-иу фӕсивӕды тыххӕй куы дзырдтам, уӕд-иу адӕм ӕрбадзырдтой мӕ-иу загътой уӕлдай бузныг зӕгъын медицинон академийы ректор, о разамонӕг Олег Ремизовӕн, ода медицинон колледжы разамындӕн дӕр арфӕйы ныхӕстӕ кодтой. Ма уын иу сымахӕн хӕццӕ кӕнӕм, хъусын кӕнӕм нӕ телевизормӕ Нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ кӕд Реуазты Таймураз дӕр хъусы, уӕд Хъусдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, хъусдзӕн. Ныр та рекламӕ фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Люда, Цы нывтӕ федтам ӕрдӕбон, уый радзурӕм, нӕ? Цалынмӕ нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ рекламӕ цыдис, уӕдмӕ нӕ фӕсивӕдӕй цалдӕрӕй фӕгӕппытӕ кодтой ӕмӕ сӕм афтӕ фӕкаст, нӕ куыст фестӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ фӕстӕмӕ сӕ бынӕттӕм раздӕхтам. Мӕнмӕ та фыццаг афтӕ фӕкаст ӕмӕ сӕм зӕнкӕд кафӕн ӕрцыди фырцинӕй. Раст ахӕм змӕлтытӕ кодтой ӕмӕ бӕрӕг уыди, чидӕр дзы кафын кӕй зоны, уый ӕмӕ уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, Фатимӕйы афӕрсдзыстӕм. Иуӕй, рынчындоны кусын, хиуыл ма ауӕрдын, фӕлӕ ма сӕм ныр та цавӕр курдиӕттӕй гӕнӕнимӕ сӕ сӕхӕдӕг хъӕр дӕр ма скӕной фырӕфсӕрмӕй. Курдиатджын адӕймаг, дам, вӕййы курдиатджын алы хъуыддаджы дӕр, нӕ? Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц. Мӕцӕгдӕр афтӕ сты. Зарынӕй, кафынӕй, стӕй нӕ ис нӕм ансамбль «Цард». Ӕвӕццӕгӕн ӕй уе ппӕт дӕр зонут, дзырдтам уый размӕ. Ӕмӕ йӕ разамонӕг у Хуыбиаты Зӕринӕ Тамерлановнӕ, кӕцыйы алчи дӕр зоны, уымӕн ӕмӕ макӕй зӕрдӕ фӕхудӕд, фӕлӕ кӕмӕдӕр ис ахӕм кӕфтытӕ, кӕмӕдӕр фылдӕр схъиуд кӕфтытӕ ма хорз дӕн, симд ма хорз дӕн хонгӕ та дзурынц сӕхӕдӕг сӕхи тыххӕй. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕсугъд адӕймаг алы хъуыддаджы дӕр рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъд фӕсивӕд ӕртымбыл сты, ӕмӕ се ппӕт дӕр афтӕ рӕсугъд зарынц, афтӕ рӕсугъд кафынц. Сымах иу хатт куы фенат, Хадзымурат куыд рӕсугъд кафы. Сымах куы фенат, Алек цы рӕсугъд сидтытӕ кӕнын зоны. Сыгъдӕг иронау тынг-тынг рӕсугъд сидтытӕ. Уӕдӕ Германы кой дӕ нӕ кӕнын. Цыдӕриддӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕсугъд ӕвзагӕй цыдӕриддӕр ис, англисаг ӕвзагӕй райдай, ирон ӕвзагӕй, уырыссагау, уыдоны се ппӕтыл дӕр йӕхӕдӕг цӕгъды, йӕхӕдӕг зары. Цӕмӕй цӕгъды? Курдиатджын фӕсивӕд сты. Уӕдӕ нӕ чызг та... Герман цӕмӕй цӕгъды уыцы музыкалон инструменттӕ цавӕр сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдзӕн йӕхӕдӕг уын куы радзура, уӕд. Ӕндӕр зӕгъдзыстут, мӕнӕ сӕ мад сӕппӕлы, зӕгъгӕ. Мӕ тӕккӕй бафӕрсӕм, фӕлӕ уал уӕд ацы рӕгъыл дӕр рахӕссӕм нӕ цӕст, адон та цӕмӕй курдиатджын сты. Марина? Уыдон дӕр афтӕ сты курдиатджын, фӕлӕ куыд уын зӕгъон, уыдон та ӕвӕццӕгӕн кӕндзысты ӕмдзӕгъд ӕмӕ тынг рӕсугъд симдзысты симды. Ирон симдӕй сӕйрагдӕр нын цы и, нӕ? Ома афтӕ. Хъырнын уӕ чи зоны лӕппутӕ? Нӕма бафӕлвӕрдтой сӕхи. Нӕма сӕ равдӕлд. Нырма хъуыддӕгтӕ разӕй у. Нырма уал, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссаг зарӕджы, сначала самолеты, остальное потом. Адон дӕр афтӕ. Фыццаг уал медицинӕ, мӕнӕ сӕ фӕлварӕнтӕ дӕр ӕрхӕццӕ сты, кусгӕ дӕр кодтой, уыдон дӕр иттӕг хорзӕй радтой. Хӕм чидӕриддӕр ис уыцы фӕсивӕдӕн фондзӕй йеддӕмӕ сӕ гӕххӕттыты ницы и. Фондз, фондз, фондз. Кӕд нӕ уӕндут, уӕд уын сӕ ӕрбахӕсдзысты ӕмӕ бавдисдзысты. Куыннӕ, хӕсыл уӕндӕм. Фатимӕ, иугӕр Германы кой кӕныс, уӕд цӕгдӕр йӕхи афӕрсиккам. Герман уыцы курдиӕттӕ дӕм кӕцӕй фесты? Исчи ма дӕ хӕстӕджытӕ, дӕ хиуӕттӕй, миййаг, уыцы куыстытӕ кӕны? Уыцы куыстытӕй мӕ хо фортепианойыл цӕгъдӕм нӕ дыууӕ дӕр. Уӕдӕ музыкалон скъола дӕр фестӕм. Ацы аз ма фӕдӕн медакадеми ахуыр кодтон, афтӕ Герман, дӕ ныхас ма ферох кӕ, фӕлӕ мӕнӕ Люда мӕ ныппыныдзух ёмӕй тоны. Ды фортепианойыл цӕгъдыс, Люда та мӕнӕн афтӕ фӕзӕгъ, та, дам, нервытӕ йеддӕмӕ ницӕуыл зоныс цӕгъдын. Мӕ гӕнӕн ис, уый дӕр раст у. Фӕлӕ дарддӕр дӕ ныхас хъусӕм дӕм. Медицинон академийы ахуыргӕнгӕйӕ, афтӕмӕй ма бацыдтӕн колледж искусствмӕ, колледж искусств имени Гергиева. Мӕнӕ ацы азӕй фӕдӕн. Цы ма радзурон? Ацы студийы дӕр фыццаг хатт нӕ дӕн. Ам зарыдыстӕм. Зарӕггӕнӕджы хуызы ма дзы уыдтӕ? Цалдӕр хатты. Мӕ хъӕлӕсӕй бӕрӕг у. Нӕ программӕйы фадӕттӕ куы амониккой, дӕр тӕккӕ зарын кӕниккам. Нӕ, йӕ фарсмӕ цы Хадзмурат бадуй, та йын кафгӕ кӕнид. Сӕтты, кӕс-ма. Дӕумӕ та, Хадзмурат, кӕцӕй фӕзындысты уыцы курдиӕттӕ? Мӕнӕн ма Мӕ фыды мад-иу афтӕ дзырдта алхатт дӕр, мӕн, дам, фӕнды, мӕ, дам, мӕнӕ мӕ фырты фырт Хадзмурат, хистӕр внук, дам, мын у, мӕ, дам, мӕ фӕнды, мӕ, дам, медицинӕмӕ куыд бацахсти, дам, кафын куыд зона. Мӕн йӕ курдиӕттӕ Ӕмӕ медицинӕмӕ кафгӕ бацыдтӕ? Афтӕ дӕр уыди. Мӕ уый дӕхи фӕндыди ӕви хистӕрты ныхасыл хъуыдыгӕнгӕйӕ афтӕ скодтай? Кафын ӕви медицинӕмӕ? Дыууӕ хъуыддаджы дӕр. Кафын мӕ нӕ фӕндыди раздӕгъгӕ, уый мӕ хӕдзармӕ акодтой мӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Фӕлӕ медицинӕмӕ куы цыдтӕн, уӕд тох кодтой мемӕ, нӕ дӕ хъӕуы, цӕмӕ дӕ хъӕуы. Уый хъуамӕ ӕхсӕв дӕр уым уай, бон дӕр дӕ рынчынтимӕ уай, мӕ афтӕ, ну, ӕхсӕвӕй бонӕй хъуамӕ кусай дӕ рынчынтимӕ. Фӕлӕ, ну, мӕ афтӕ рауади мӕ ӕз нӕ бинонты хсӕн, дынджыр бинонтӕ мын сты, мӕ нӕ дынджыр бинонты хсӕн дӕн ӕз иунӕг урс халаты ӕз дӕн иунӕгӕй. Иннӕтӕ иуылдӕр сты чи пъагӕтты, чи машинӕ тулын, ну, афтӕтӕ. Фӕлӕ мӕн гъер мах тыххӕй кой кӕнӕм, кой кӕнӕм, фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъӕн цалдӕр дзӕбӕх ныхасы Фатимӕ Ӕхсарбековнайы тыххӕй. Фатимӕ Ӕхсарбековна, мах тыххӕй ӕппӕлыс, ӕппӕлыс, фӕлӕ мӕнӕ ӕртыккӕ ам чи бады, уыдон, уыдонӕй иу дӕр нӕ зӕгъдзӕни, раст нӕ дӕ, ӕз тӕккӕ цы зӕгъон, уымӕн. Цӕгӕйдӕр Фатимӕ Ӕхсарбековна махӕн нӕ мады хуызӕн у. Мӕнӕ куыд фӕдзурынц, есть родная мама, а есть в школе учитель, который тоже наша мать. Фатима Ӕхсарбековна махӕн именно хосы мад у. Ахуырмӕ куы рбацӕуӕм, уӕд уый, уый, фен, уый куы фенай, уӕд йӕ куыдӕй зӕгъон, иуылдӕр йӕ хорз Уӕддӕм кафын ӕрцӕуы. Кафын дӕр мӕм ӕрцӕуы, цин кӕнын мӕм ӕрцӕуы. Ӕвзӕр мӕ Ӕнкъард куы вӕййын мӕ Фатимӕ Ӕхсарбековнӕ куы фенын, уӕд мӕ зӕрдӕ схуды мӕ мӕм цӕрын дӕр ӕрцӕуы, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ ахӕм фӕлмӕн зӕрдӕ дӕм ракӕсдзӕн, ахӕм хъӕлдзӕгӕй дӕм ракӕсдзӕн. Мӕнӕ йӕм исты ӕвзӕр хабӕрттӕ куы уа куысты мидӕг, исты хӕдзар дӕр, уӕддӕр дӕумӕ дзӕбӕх цӕстӕй ракӕсдзӕни. Мӕ ӕппындӕр никуы бамбардзынӕ, мӕнӕ йын зын, ӕртӕккӕ йын зын уавӕр у, Фатимӕ йын винау. Ӕмӕ йын дӕ зӕрдӕ дӕр ын фӕдзур, йе дын зӕгъгӕ ӕххуыс кӕн, фӕлӕ йын цӕмӕй мӕ зӕгъгӕ дӕр ӕй нӕ кӕндзӕни, уый тыххӕй мӕ Ахӕм фӕлмӕн цӕстӕй дӕм ракӕса хатт. Хадзмурат кӕцы курсы студенттӕ? Ӕз мӕнӕ тӕккӕ шестой курсмӕ бахызтӕн, мӕнӕ Бадриты Германимӕ иу группӕйы ахуыр кӕнын. Дӕ диплом нӕма райстай? Нӕ. Кӕд мыййаг уыцы ныхӕстӕ Фатимӕ уый тыххӕй сты ныртӕккӕ? Уый хъазӕн ныхас у, хъазӕн ныхас у, ма загъд кӕнут. Ӕвӕццӕгӕн, Азӕ хъуыды кӕны, мӕ студенттӕй дӕр ам исчи куы айдыд, уыдон дӕр исты ныхӕстӕ зӕгъиккой, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕлӕ ма нӕ ныхас гыццыл фӕивӕм, нӕ? Куы райдыдтой медицинон колледжы ахуырдзаутӕ дӕр, стӕй институты ахуырдзаутӕ дӕр куы бацыдысты рынчындӕттӕм, уӕд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта, ууыл ма студийы дӕр ныхас кодтам, зӕгъгӕ, уырдӕм чи бацӕуы ма дарддӕр ахуыр кӕнын кӕй фӕнда, уыдонӕн уыцы фадат уыдзӕн ӕмӕ сын мах баххуыс кӕндзыстӕм. Ныридӕгӕн уын цал курдиаты балӕвӕрдтой Ермын ӕххуыс кӕй хъӕуы, йе уыдонӕй, ӕмӕ сӕ хъуыддаг размӕ куыд цӕуы? 28 студенты балӕвӕрдтой ахӕм курдиӕгтӕ ӕмӕ сын радтой Министерство образования сын радтой направлениетӕ по целевому приему. Уыдонӕй 18 студенты сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой медицинский академимӕ, 16-ӕй дзы лечебный факультетмӕ, иу, иу адӕймаг та дзы стоматологический факультетмӕ. 10 студенты, вернее, выпускникы та балӕвӕрдтой сӕ гӕххӕттытӕ университетмӕ, фондзӕй дзы стоматологимӕ, ӕртӕ на психологию и дыууӕ адӕймагы та фармацевтический факультетмӕ. Иу чызг та йӕ документтӕ арвыста Мӕскуымӕ, университет дружбы, медицинский университет дружбы народов. Йордӕм арвыста йӕ гӕххӕттытӕ. Уыдон, афтӕмӕй уыдоны фӕнды дарддӕр ахуыр кӕнын, ма сӕ гӕххӕттӕ арвыстой. Ну, сӕ хъуыддаг куыд рауайдзӕн, уый нырма мах дӕр нӕ зонӕм. Ерод, уый тынг хорз хъуыддаг. Мӕнӕ ам цы фӕсивӕд и, уыдонӕй та чи спайда кодта, мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд загъта, ӕз уын баххуыс кӕндзынӕн. Республикӕйы хицауад уын баххуыс кӕндзӕн уӕ фӕндтӕ ӕмӕ уӕ пълантӕ ахуыры хъуыддаджы адарддӕр кӕныны. Чи уӕ спайда кодта уыцы Нырма уым дзургӕ уыдис афтӕ, шестой курс куы фӕуӕм, уӕд нын ратдзысты дарддӕр направлениты ординатурӕмӕ. Мах ну, ну, сымах шестой курсы стут нӕма, фӕлӕ ӕрбахызтысты нырма сӕ дипломтӕ нӕма райстой мӕ тыххӕн. Фӕлӕ ис нын зонгӕтӕ, чи куыста, ну, ме рдхӕрд Сослан Хубулты, зӕгъгӕ, Диана Иналдит, уыдон дӕр уыдонӕн радтой, кӕдӕм ныффыстой сӕ направлениты. Ӕхца сын выделить кодтой ӕмӕ сын, зӕгъгӕ, сӕ обучение сын бафыстой ӕхца. Ӕрмӕст сын хъӕуы ӕрмӕстдӕр институты экзаментӕ раттын ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты сӕ бон уыдзӕн ахуыр кӕнын. Мӕ, зӕгъӕм, дӕхи нӕ бафӕнддзӕни уыцы фӕндагыл ацӕуын, цӕмӕй дӕуӕн дӕр афтӕ баххуыс кӕной ӕмӕ… Цӕуылнӕ, цӕуылнӕ бафӕнддзӕн, бӕргӕ хорз уыдаид, фӕлӕ ну, ныффыстам, алцыдӕр это все гӕххӕтт, нӕ гӕххӕттӕ нын ӕрымбырд кодтой, мӕ нын сӕ мӕмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр ну, сывӕрдтой. Дарынц уал сӕ хуыздӕр рӕстӕджытӕм. Фӕлӕ нӕ дипломтӕ куы райсӕм, уӕд дарддӕр нын бапайда. Олег, зӕгъ-ма, ӕмӕ дӕ хуымӕтӕджы нӕ бафарстон, Ирыстон афтӕ вӕййы арӕх ӕмӕ кӕй арвитынц, ардыгӕй ахуыр кӕнынмӕ, уый ӕрмӕст медицинӕйы кой нӕ кӕнын ныртӕккӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр къабӕзты кой дӕр. Уыдон фӕстӕмӕ иуӕй хатт нал сыздӕхынц. Мӕ ды дӕр, мыййаг, искуыдӕм лидзӕг куы фӕуай. Хӕцут мыл. Куыд ӕгъдауӕй, нӕ? Ӕмӕ зӕнхъӕумӕ Мале кусгӕ дӕр кӕны, стӕй ма ахуыр дӕр. Ӕмӕ дарддӕр дӕр мӕн ахуыры рӕстӕг куы райдайа, уӕддӕр дарддӕр куы уыцы дыууӕ куысты дӕр кӕндзынӕ? Бӕргӕ фӕндид мӕ кусын дӕр, стӕй ахуыр кӕнын дӕр. Уый тыххӕн мӕ уже мӕ гӕсгӕ лӕгы ном хӕссын, мӕ мӕ мадӕй мӕ нӕ фӕнды ӕхца исын, мӕ фыдӕй, мӕ мӕхиуыл мӕхӕдӕг куы хӕссин, уӕд бӕргӕ хорз уыдаид. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй ма нӕ мын Фатима Ӕхсарбековна мед экзаментӕ куы радтон, ӕмӕ мын куы ӕххуыс кӕна медбраты сертификат райсын, уӕд медбратӕй дӕр кусдзӕн. Мӕ мӕм гӕсгӕ ахуыр дӕр кӕндзӕн, стӕй кусгӕ дӕр. Иу иннӕ нӕ хъыгдары. Мӕ бирӕтӕ афтӕ кусӕм, нӕ афтӕ ну. Тӕхудиаг, кӕсын сӕм цинӕй мӕ зӕрдӕ райы, Ирыстоны ахӕм фӕсивӕд кӕй йӕ уый тыххӕй. Ныр мын ацы фарсмӕ дӕр бавналӕм, рахиз фарсмӕ. Рахиз фарсмӕ. О, фӕлӕ гӕнӕн и ахуырӕй гыццыл уӕ дӕсныйадмӕ рахизӕм, афтӕ зӕгъын, цыма гӕнӕн и дыккаг, низы дыккаг уылӕн дӕр райдайдзӕни, зӕгъгӕ. Сымах уымӕ цы цӕстӕй кӕсут ӕмӕ йӕм уӕ цӕттӕдзинад цы уавӕры и ныртӕккӕ? Георгий, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Дзурынц, дыккаг волна райдайдзӕн. Мӕ интернеты дӕр кӕсын, мӕ рынчынтӕ алы бон дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уый та мӕнӕ иу цалдӕр боны райдыдта уыцы хъуыддаг. Абон та, абон дӕр та кастӕн ӕмӕ 25 сты абон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Мӕнмӕ кӕсы райдайдзӕн та Майыр уӕхи куыд цӕттӕйӕ дарут ӕви уал бакуыстат фыццаг хатт ӕмӕ ныр та уӕ ахуырмӕ уӕ хъус тынгдӕр дардзыстут, уӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнут? Кусгӕ куы кодтам, уӕд нӕм ахуыр нӕ уыди. Мӕ уый тыххӕй бацыдыстӕм куыстмӕ. Мӕ ердӕр нӕ ахуыр куы нӕ уа, уӕд та кусдзыстӕм. Скӕнын. Ома уӕхи хъуамӕ фӕнда, нӕ уый зӕрдӕхудт тӕйттӕ дзы нӕ уыди ӕмӕ нӕ уыдзӕни, куыд ӕнхъӕлӕм, афтӕ. Иннӕ Георгий. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, юрист фӕрсинаг дӕ? Дӕ фӕстӕ. Афтӕ зӕгъынц, гӕнӕнимӕ та уыцы дыккаг уылӕны тыххӕй нӕ хъуамӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ куыд специалисттӕ, афтӕ уӕ фӕрсӕм ныридӕгӕн. Хъуамӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕной, сӕхимӕ куыд зилой, уый дын витаминӕй, уый дын цавӕрдӕр хостӕ цӕттӕ кӕнынӕй, сӕхи дарынӕй, сӕ цардыуагмӕ кӕсынӕй. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны цӕрджытӕ хъуамӕ фыццаджыдӕр ууыл ахъуыды кӕной, мӕ карантин та куы уа, мыййаг цы нӕ вӕййы. Дыккаг волна куы уа, уӕд та карантин уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕм афтӕ растдӕр уыдзӕни. Уӕд ӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕдзары фӕбадой. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕндӕр зын уыдис хӕдзары дӕр бадын, чи квартирӕйы цӕры, уымӕн дӕр зын вӕййы бадын, кӕмӕдӕр чидӕр кусгӕ дӕр кӕд кодта, нӕ кодта, уый дӕр йӕ къӕбӕр хӕрын хъӕуы. Фӕлӕ ӕнхъӕлдӕн мӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ лӕг гыццыл уӕддӕр бабыхса, иу дыууӕ-ӕртӕ къуырийы адӕм куы фӕбадой дыккаг волнӕйы рӕстӕг хӕдзары, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ ацы низ нӕ рапарахат уыдзӕн, фыццаг хатт куыд рапарахат и, афтӕ. Ӕмӕ тагъддӕр ацӕудзӕн, нӕ? Уӕртӕ мӕ Маринӕйы фӕнды бафӕрсын. Маринӕ, зӕгъ-ма, мӕнӕ цы фыдывзарӕнтӕ федтат уӕхи цӕстӕй, цы рынчынтимӕ фӕкуыстат, уыдоны фӕстӕ ма дӕ бахъӕуы, зӕгъӕм, дӕ алыварс чи ис, де мбӕлтты, дӕ хӕлӕртты, дӕ зонгӕты низ ӕцӕгӕйдӕр ис, ууыл баууӕндут, зӕгъгӕ, уыцы ныхӕстӕ кӕнын ма дӕ бахъӕуы, ӕви ма ис ахӕм адӕм, ӕмӕ нырма хъазӕгау кӕмӕ кӕсынц уыцы хъуыддӕгтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нур Уӕхӕн адӕймаг нӕбал байзадӕй ма ка нӕбал ӕууӕндуй ечи незбӕл. Ӕгасдӕр ӕй, ӕвӕдзи, бавзурстонцӕ кадӕр ӕхе бийнонти медӕгӕ, кадӕр ӕ зонгитӕбӕл. Ема Хуцау нӕ багъӕуай кӕнӕд дуккаг волна райдӕдта сабургай, мӕнӕ ӕз ин ӕрбацудтӕн мӕ дежурствӕй, ма бабӕй фӕффулдӕр ӕнцӕ, сабургай бабӕй фӕффулдӕр кӕнунцӕ. Ма мӕн зӕгъун фӕндуй нӕ Иристони адӕмӕн, цӕмӕй кӕрӕдзей гъӕуай кӕнӕн, нӕхуӕдӕг нӕхе ку нӕ багъӕуай кӕнӕн, уӕд нӕ неке багъӕуай кӕндзӕй. Фиццагидӕр нӕхе, нӕ хестӕрти, нӕ кӕстӕрти. Ма кӕрӕдземӕ байгъосӕн, ма минкъий кӕрӕдзебӕл фӕххуӕст уӕн. Нӕ зонын, Людӕ, цавӕр ныхӕстӕ ма хъуамӕ фехъусӕм, стӕй кӕмӕй? Иугӕр сӕ мӕнӕ ахӕм хӕрзӕрыгон фӕсивӕдӕй дӕр райдыдтам хъусын, кӕд уӕддӕр искуы исчи йӕ зӕрдӕмӕ байхъусид ӕмӕ цӕгӕй дӕр ахъуыды кӕнид, стӕ-ма, цӕмӕй низ дарддӕр мауал парахат кӕна, уый тыххӕй та ӕз цы бакуыстон, зӕгъгӕ. Фатимӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕхӕдӕг арӕх ахъуыды кӕныс уыцы дыккаг уылӕныл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыд дохтыр, афтӕ дӕм куыд кӕсы, ӕцӕгӕйдӕр тӕссаг у уыцы уылӕн? Афтӕмӕй зын зӕгъӕн у, уымӕн ӕмӕ уыцы вирус уыди ног, ӕнӕхъӕн дунейы ахуырыл чи хӕст у, стӕй медицинӕйы кусджытӕ, стӕй наукон хъуыддагыл чи архайы, ног вакцинӕтыл, уе ппӕт дӕр ӕй хъуыстат, уӕхӕдӕг нӕм-иу фӕдзырдтат, чи зӕгъы, о вакцинӕйӕн, чи нӕ. Фӕлӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхи бахъахъхъӕна, уымӕн ӕмӕ вирус ног у. Йер иу уылӕн рацыди, дыккаг уылӕны уый йӕхи куыд бавдисдзӕн, уый бӕрӕг нӕу, уымӕн ӕмӕ уыцы уылӕн уыди тӕккӕ дӕр уалдзӕджы дуармӕ ӕмӕ сӕрды дуармӕ. Зымӕгон иннӕ вирустӕ дӕр пневмония кӕй хонынц, грипп кӕй хонынц, уымӕ-иу арӕх о, фӕрынчын сты Ирыстоны адӕм. Стӕй Ирыстонӕн ма нӕ цӕрӕнбынат ахӕм у, ӕмӕ ма нӕ куыд фӕзӕгъынц, ма о, уыцы уымӕлад чи у, Хёй дӕр тынг хъыгдары адӕмы, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ рынчынтӕ нӕм ис, кӕцытӕ тӕккӕ дӕр фӕстаг бонмӕ йӕ ӕруадзынц, мӕнӕ нӕ цӕуын дохтырмӕ, нӕ цӕуын, нӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Мӕ уый фӕстӕ дохтырӕн дӕр ӕххуыс кӕнын зындӕр вӕййы рынчынӕн, уымӕн ӕмӕ кӕмдӕр ма ноджы исты низтӕ ис, уе ппӕт дӕр ӕй зонут, что иу низ нӕ вӕййы, фӕлӕ бирӕ вӕййынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сидын ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытӕм дӕр уӕхи бахъахъхъӕнут, ӕндӕр дзы ницы и. Куы фӕзына уыцы низ, мӕнӕ йӕ уынут алы бон дӕр интернеты фӕрӕзтӕй, кӕмдӕр фӕфылдӕр вӕййынц, кӕмдӕр фӕкъаддӕр вӕййынц, кӕмдӕр фӕсарӕнты уыцы низ ногӕй та фӕзыны, бирӕ адӕм дзы фӕрынчын вӕййы ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут, ӕндӕр дзы ницы и. Фӕнды ма мӕ мӕнӕ Азӕ дӕу дӕр бафӕрсын, куыд дӕм кӕсы не хсӕнады адӕм, кӕй уынӕм нӕ алыварс, уыдон ӕгӕр раджы сӕ ныддыввытт кодтам нӕ маскӕтӕ? Ну, цард йӕхи амондзӕнис. Мӕнӕ мӕ коллегӕтӕ куыд загътой, афтӕ хъахъхъӕнын хъӕуы адӕмӕн сӕхи. Ӕмӕ куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, нӕ йӕ зонӕм, фӕлӕ ӕз ӕнхъӕлын ӕмӕ фыццаг волнайы чи бакуыста, уыдон дыккаг волнайы дӕр та бакусдзысты ӕмӕ цыдӕриддӕр сӕ бон уа, уыдонӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты. Ӕмӕ тӕрсын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуы. Царды мидӕг тарстӕй ӕвзӕрдӕр ницы и, фӕлӕ зондимӕ архайын хъӕуы, кусын хъӕуы. Алы хъуыддагӕй дӕр, профилактикӕйӕ дӕр заниматься вот уый махӕн нӕ медицина у профилактический, мӕ уый хъуамӕ кӕнӕм ӕдзухдӕр алы предприятий дӕр, алы адӕймаг дӕр, йӕхицӕн дӕр, йе мбӕлттӕн дӕр, йӕ бинонтӕн дӕр. Мӕ уыцы мероприятитӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр нырма хъӕугӕ сты. О, хъӕугӕ сты ӕмӕ сӕ кӕнынц адӕм. Германы бахатыр кӕнут, мах колледжмӕ афтӕ нӕ бацӕудзынӕ. Сразу термометрия, обработка рук, стӕй бацӕуӕн ис маскӕтӕ ӕмӕ Германӕн ӕм сӕ гӕххӕттытӕ чи дӕтты, поступать кӕнынмӕ приемный комиссимӕ, иууылдӕр дӕр цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Кусы дзы рециркулятортӕ, ультрафиолетовые лампӕтӕ, уыдон воздух обеззараживать кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы лампӕтӕ хъуамӕ уой алы предприятийы дӕр, ахуырдӕтты дӕр, скъолаты дӕр. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, тынг хъӕугӕ дзаумӕттӕ сты. Мӕ нӕхи хъахъхъӕнын хъӕуы. Ерма мӕ хистӕр курсонты афӕрсын фӕнды, куыд хистӕртӕ, афтӕ хӕрзцыбырӕй-иу нын зӕгъут, ныртӕккӕ кӕд уавӕр суӕгъди ӕмӕ нын уынгмӕ цӕуыны бар дӕр и, уӕддӕр нырма маскӕтӕ дарыны уавӕр ивд нӕма рцыди, фӕлӕ сымах уый хыгъд, уӕхи куыд хъахъхъӕнут, ныридӕгӕн уӕхӕдӕг дохтыртӕ уӕвгӕй фидӕны дохтыртӕ, уӕ кӕстӕртӕн цы дзурут ӕмӕ куыд дзурут? Фыццаджыдӕр хъӕуы маскӕтӕ дарын, стӕй бирӕ адӕм кӕм вӕййы. Уӕхӕдӕг сӕ дарут? Нӕхӕдӕг дӕр сӕ дарӕм, уӕдӕ. Ам дӕр сӕ уыдаид нӕ бон скӕнын, фӕлӕ бирӕ адӕм кӕм вӕййы, кӕд ис гӕнӕн, уӕд уырдӕм цӕмӕй ма цӕуой, сӕ къухтӕ куыд ӕхсой, уымӕн вирус бахауы цӕстӕй, дзыхӕй, адӕймаг йӕ къухтӕ йӕ цӕсгоммӕ куы бадары, уӕд. Сын уыдон сын фӕдзурӕм. Бамбӕрстам. Люда, цы кӕнӕм, хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг ӕрцыди? О, хъыгагӕн, нӕ рӕстӕг азгъордта. Сымахӕн бузныг фӕсивӕд, стӕй уӕ сӕргъы чи лӕууы, уыдонӕн дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр ахӕм цавӕрдӕр фӕзминаг хъуыддӕгтӕ стут ӕмӕ цы загътат, уыдон дӕр ахӕм фӕзминаг сты, ӕмӕ уӕ фӕндты бафтӕнт уӕ фӕндтӕ бафтӕнт уӕ къухты, чи уӕ цӕмӕ тырны, уый ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъдӕй сӕххӕст кӕнӕд. Стыр бузныг уын, абон нӕ уазджытӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Уӕдӕ нӕ хатдзӕгтӕ та уыдзысты ахӕмтӕ. Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ та нӕ мыййаг дохтырты ӕххуыс куы бахъӕуа, уӕд уыдон цӕттӕ сты. Зулцӕстӕй сӕм чи каст ныронг ӕмӕ ӕгъатыр низ кӕмӕ фӕныхмӕ, уыдонӕн дӕр сӕ фыццаг сидт дохтыртӕм вӕййы. Гиппократы ард чи бахордта ӕмӕ ма уыцы сомы ракӕныны хӕс разӕй кӕмӕн ис, уыдон ӕмдых ӕмзондӕй февнӕлдтой адӕмы сӕрыл тохмӕ. Ӕхсӕв-бон нӕ хынцгӕйӕ уыдысты сӕ рынчынты уӕлхъус, сӕхӕдӕг фӕрынчын уыдзысты, уый сӕ нӕ урӕдта. Ӕххӕст кодтой, цы арфӕйаг фӕндагыл ӕрлӕууыдысты, уымӕн йӕ сӕйрагдӕр домӕнтӕ. Уынӕм фӕзминаг кӕстӕртӕ, сӕ цуры сты фӕлтӕрдджын хистӕртӕ. Не ппӕтӕн дӕр уый стыр ныфсы хос у. Ӕмӕ искӕд бон ацы рыныл фӕтых уыдзыстӕм. Ӕрмӕст ма рох кӕнут уӕхи хъахъхъӕнын, домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, ӕнӕниздзинадӕй стырдӕр хорзӕх нӕй а дунейыл ӕмӕ йыл стыр зӕрдӕ ма ут. Къуырийы кусгӕ бонтӕ сӕ кӕронмӕ акъул сты, алчи ацы тӕвд рӕстӕг йӕхи сатӕгрӕттӕм айсы, фӕлӕ уым дӕр рӕузонд уӕвын ницы пайда у. Дохтыр дӕр фӕллайын зоны ӕмӕ йӕ куырой фыдты хсӕн ма ппарут. Афтӕмӕй уал уӕ фӕндараст кӕнӕм уӕ фарны фӕндагыл, фембӕлдзыстӕм та ӕнӕмӕнг ӕнӕниз ут. Хуыздӕр цы ис а зӕххыл, уымӕй хайджын ут.